2008 roku Federacja Rosyjska napadła Gruzję. W 2014 okupowała ukraiński Krym i spróbowała zająć wschodnie rejony Ukrainy. W 2020 pomogła zniszczyć protesty i sprzyjała zniszczeniu wspólnoty obywatelskiej na Białorusi. W 2022 najechała Ukrainę. My powinniśmy rozumieć, że to nie jest przypadek, a konsekwencja jedną za drugim. Konsekwencja wydarzeń. Oni próbują wznowić imperię na naszym terenie.
повним контролем злочинців режиму Лукашенко. 24 лютого 2022 года с территории Беларуси, оккупованной режимом, пошла российская военная техника в бок братской Украины. Але Беларусь – это мы. Мы супротив войны. Мы разом с Украиной молимся за Украину. Я вибачу, що тривала окупація pełną kontrolą zbrodniczego reżimu Łukaszenki. 24 lutego 2022 roku z terytorium Białorusi okupowanej przez reżim poszły czołgi w stronę Ukrainy. Ale to my jesteśmy Białorusią. My sprzeciwiamy się temu. My jesteśmy razem z Ukrainą. Modlimy się za Ukrainę.